Oke guys, ini berjumpa lagi ini bersama siapa dia? Jar Channel. Weh. Dan ini, weh, Wong Ayu tak jaga. Aku. Dan ini Mbak Halo. Renia. Oke, kita lagi nanti, Mbak. Ning desone tanggone. Indah-indah tegalan. Petik kates, ah, OTW. Angon sapi, angon sapi. Ya. Keren. Kita tadi dari sana, guys. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, chase my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change where I'm standing. I don't wanna be where I am. I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Loh, nang kono lho enek bayangane wong. Terus numpake opo nang kono? Bayangan. Di jalane. Akeh dibae wong mulih. Oh, iki akeh nang bengi. Enggak, iki yo isuk ngono, dari isuk. Kayak rame juga yo. Wong dolen. Oke, teman-teman, kita jalan-jalan ya. Nggak tahu ini sama Mbak Jarko mau dibawa ke mana. Mau dibawa ke mana hubungan? Wis. Sakdurunge budal. Oke ya, teman-teman, ini kita lagi menuju Tapangun. Pantai, ke pantai. Ke pantai. Ya. Ayo, ayo, awas. Tapmun Yungsu Village. Oke. Ini bakulan kerupuk sengaja ini kurang. Nah, iki cotolan. Cotolan iwak. Yo, dah. Oh, iki panganane kurone Mbak Renia iki. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed. Mbak Renia mana? Everything just feels like a test, and I feel so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Jelas ya. Mbak Renia duwe banyu. Ya, wis duwe aku. Wis duwe. Wis duwe, terus. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Naik sama ya. Tambah enam loro. Mbak Reni apa makan apa? Aku kena teh. Air putih, sama air putih. Aku kena teh. Iki aja. Makan apa? Oh, lu. Candukur. Mangan seafood endi? Seafood mriko restoran. Sing kono. Ini ngombe apa ora? Yo, teh kan kurang. Teh emang di Naik sahur. Ho, ho, iya. Iku aja. Iya. Iku lah. Ho, ho, iya. Ya. Yes. Betul. Baby, you give me ice and fire. Ai. Giving me wind and rain. Bayar pian, bayar. Bayaran pian. Baby, you give me midnight oil. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Cik, iki mlakune jek piro? 5 jam. Mlakune jek pirang jam iki? Lah iki wonge disewa. Tapi internet oke jalan ya. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Iki wong lawas aja nang dia nah. But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, sembahyang sik ta? Boleh, boleh. But I don't wanna miss you, baby. So I stay up and speak just my mind. Ayo. Oh. Iki endi? Kanan, kiri, ngidul, ngalor? Kanan, right. Turn right itu tak ono kanan. Turn left. Iya sih. Yo sembahyang iki. Ya, di situ kita. Langsung buka kompor, goreng gedang. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. Enggak, lewat sini kan lurus. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. Maksudnya piye? You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Cuma wong. Lagi kan sing duwe, sing duwe dolen nang ndi? Wonge nang meko. Lho piye lho nggawa tas kok nggawa iki ya kowe nggawa iki nyo. Ah. Kene lho. Nah. Bojoku ora gelem. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I keep my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. See, 'cause everybody wanna do bad things. What could go wrong? One thing brings, but success is a finicky thing. If you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself. Loh, kita mau kemana? Balance Rock. Ada apa di sana? Wah, lah, lah, liket video, video. Sak jam dah. Tiga, tapi 5 jam nyampe. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. dah, Mas Bruno. Kena sing ngomong lah, sampean sing ngomong piye lho? Nongkrong di sini. Terminal sapi iki. Oh, lah iku wis disambut. Lah, lapo kok gak wani? Lah, kowe karo sapa? Eh? Lah, dia dikek ngombe, dikek panganan lho, sapi. Iki sapi Jawa iki. Lho, iki. Kanan. Lho. Sapine tumbak-tumbakan. Wah, iki nang badukan dhuwur iko berarti. Mantap. Kene wong. Keren. Masuk, Pak Eko. Sepi, nah, ini kan tempat kita. Nah, kan hujan, Dok. Oke, guys, ya, kita lagi ngapain ini? Dapur kita. Dapur kita. Sekarang kita lagi di Top Moon. Pokoknya the best lah. Ya, inilah liburan kita saat ini, guys, teman-teman. Apa teletong? Iya. Menikmati keindahan alam. Wah, rek, amen teletong ya, diampun, ah. Iso yang ini, Mas Andro. Nek gak mampu ngono enak. Setiap apapun di dunia ini pasti ada kurangnya, ada lebihnya. Bahasane, Cuk. Harus kita terima. Perasaan. Sapi. Loh, iku kan jane banyu kuwi, Yan. Kayak iku, ah, soto mie. Soto mie nya, nyari soto mie. Apa sih, Mbak Reni ya karo Oh, kamu gue dapet ya? Aku ya, aku mami ya. Kata-katamu kok saja, kok menyurutkan semangat untuk makan mie untuk ini. Kira-kira lupa ini. Yo, gedang goreng. Gedang goreng, tape goreng, kena tempe. Gaspol wis. Besok nih lagi suwe iki. Keren ya. Keren ya. Keren. Aja nek ngono gak, Mbak? Kena langsung. Mbak Reni ya. Mbak Reni ya, Mbak Reni dapur berjalan. Wah, ya, nek iso, iso, iso digowo. Iso sak dapure. Buah. Plastiknya ada Mbak Reni ya? Digowo ya, pakai harus sampean ki klop. Ning Jogja. Gak ono toilet, nah. Yo, kau toy, koncoku, kok konco. Anakku tak nguyen kau toy kok. Nah, sing penting ojo takon ya. Timbangane ning Mbak, utang duit ya, ojo takon ya. Ora, takon marang iki kok. Guys, luar biasa ya, guys, hari ini. Istimewa pokoknya. Kalau ada orang utang uang kepada saya, "Mbak, ada uang nggak?" "Oh, maaf, ada, tapi ku kasih tahu." Oh, kena kabeh, Mbak Renia. Kena kabeh loh. Wey, keren, keren. Yo, jelas loh, kamu. Ini dapur kita yo, guys. Di samping kita memasak, kita melihat pemandangan. Tambah gini nih. Kita melihat pemandangan itu loh, keindahan alam itu. Tambah gini nih. Tapi mateng ya. Mateng. Oh, wong mes lho. Ya. Anu, ora usah dientas, engko dhisik. Iya, makan sabar. Enggak, tepungnya kurang akeh. Ah, memang dasare gedange leto. Tepungnya kurang akeh ya. Tambah tepung. Kurang akeh tepungnya. Iya, tambah. Iki tepung iki. Heeh, nah, yuk, yuk, nah. Tepung akeh harus gawe nyoba. Nah, yuk, yuk, nah. Kalau masih ada tepung nanti kan buat kenangan pulang. Iki opo kuwi lho? Iki kok anu tempene karo iki. Tembelek sih. Nah, sing akeh. Sing akeh. Enggak, iku lho. Jagung. Apa? Mie. Mateng. Mateng lho, Sanis. Yo, sik. Nah, aku panggah gedang goreng. Aku panggah gedang goreng, tapi Urusono, urusanmu, aja sik mangan mie. Daripada dipetaki wong ya. Oh iya, senengane kok. Iki lagi gak dibolak-balik ah. Ayo, weh. Urusanmu, urusanmu. Kok ndeledek ya? Ngomong itu gedangnya gedang buah kok. Iki kepok. Lah, wong iki kari nambahi apa wis susu. Ben, ah. Wis dadi to. Iki gedang buah. Kalau yang nggak punya gigi pun jadi. Iki lho. Iki lho, iki lho. Kari tambahi tepung nggak, kaki apa? Yes. Iki tambahi tepung. Iki apa gedang buah? Enggak, ini gedang goreng. Emang gedang anu. Tapi ini tepungnya kurang. Ditambah. Wah, enak lho, Jas, ini nek digoreng pas. Nek warnane abang-abang ini. Dek, banyune di, banyune. Kae lho, kae. Aja udan tok, oi. Yo tambah gak apa-apa udan. Oh, aku nggo payung, oi. Kae lho, akeh. Rono lho parake kae wong kae. Tapi hangsan ning kae lho. Tapi hangsan ning asli camping nang kene coba. Kanda, iki gak akeh kene. Kampus sak kampus udah rene. Yo tapi Letong tok sak eret-eret yo gak sih. Piye nek nang kene? Lah, kae jalane rono kae. Tapi ning kene oke. Kan emang kae rono jalan balik-balik meneh. Sing nane kono sing oke. Lah, toilet endi? Gak enek. Oh, kono toilet. Ning pinggir jalan. Aduh, Bu, toilete aduh. Bengine nek camping, bengi lah kaya sambil. Yo ning kono. Jejeno teleke karo teleke. Lho, iki teleke wong. Disempat tengahe terus aja telek tengah. Kono lho banyu akeh. Kabehno tepung iku kabehno aja. Iya, dari mau emang tepung aku. Lah iya, tepung saeret-eret kok perasaan. Lima bungkus mau. Nah, gasek pol pokoknya. Nah, tuntak kabeh. Berair ini iki malah ngenteni minyak kok anu nih, gedang goreng. Makane nek banyu iki kabeh iki gak penak. Apa boros? Wes, wes. Yong sae kalah, hai. Loh, tukang gorengnya tapi wis barber, barber. Beres. Iki dientekno sing panas-panas iki. Iya. Oke, oke guys ya. Oke. Jaga kakek yo dari sisi sini. Nanti.